Tata ntukunyumiza ntukuhekitinisa. Onyumizibwe ruhango w'amani. Yesu twizire omukubaho kwawe kiro kyati. Niwe byone bitukwetaga Yesu. Niwe kumaro kwaitu Yesu. Daudi akagamba niwe rulengo rwange kandi niwe chikopo change. Yesu niwe kwetaga kwaitu. Yesu niwe kugonza kwaitu. Yesu niwe kwegomba kwa mitima yaitu. Mukama utukwa twina obugayiga bwensi yona tutainiwe. Twina busa. Iwe nambero talia Yesu. Ntubatu sana akwemera mu senyo ogukudikira. Niwe mwandara gwaitu nambere twemera tuguma. Niwe rulengo rwaitu mukama abakama. Yesu niwe mjene waitu. Yesu niwe obusinge bwaitu. Yesu niwe kyokwirukira. Yesu niwe obwirukiro bwaitu. Yesu niwe rulengo rwaitu. Yesu niwe ngonzi zaitu. Onyumizibwe hebwe kitinisa. Noha kuinganiwa mukama abakama. Niwe kumarwa kwaitu Yesu. Niwe kuiguta kwaitu Yesu. Tuine njara yawe kiro kyati mukama wabakama. Ebintu ebyensi nibihwaho. Baitu engonzi zawe tizirihwaho Yesu. Webale mukama wange omumezi. Webale omujini waitu kandi omugonzebwa waitu. Webale omujini waitu kandi omulisa waitu omurungi. Niwe anya kutuhimba mukama ensi obwe tutagatagura. Niwe orulengo rwaitu mukama. Niwe obwirukiro bwaitu, niwe orukomera rwaitu nambere twirukira tutungo kuhumbura. Kiro kyati mukama twirukira mu mikono yawe. Ebyensi bitutire bitujwahize. Kuhambye ebyensi bitulekere tujwahire mukama. Bitulekere tugwire ensazi. Baitu obutwija nambere olyo tuhumuza Yesu. Obutwija nambere olyo tubudabuda mukama wange omumezi. Obutwija nambere olyo otuhumuza okuruga mu kutuntura kwona. Niwe obusinga bwaitu Yesu. Niwe kwegomba kw'emitima yaitu Yesu. Ni okumanya mukama nikukira obugayiga bwensi. Okugonza nikukira mukama kuba orurangano wakukirayo munsi. Okumanyiwa Yesu. Nikikira byone bitusobora kwegomba hansi y'iguru. Onyumizibwe hebwe kitindisa mukama wabakama. Twizire gamba niwe obusinge bwaitu. Twizire kwimucha iguru y'amabara gona. Twizire kwimucha iguru y'ebintu byone bituwegomba n'ebyo bitusikasika mukama. Onyumizibwe hebwe kitindisa Yesu mukama wange. Onyumizibwe hebwe kitindisa omujini waitu. Onyumizibwe hebwe kitindisa kya Yakobo. Onyumizibwe hebwe kitindisa mukama w'iguru n'ensi. Onyumizibwe hebwe kitindisa iwa yahaire yo kufa bwaitu. Onyumizibwe hebwe kitindisa iwa yatuferira nukwita tubebomezi. Noha kuingana Yesu. Noha yatugondeze kukiriwa mukama. Bible negamba ngo nabanyinete no bakutuleka iwe tosobora kutuleka. Bible negamba bazere baitu basobora kutuleka baiti iwe tosobora kutuleka. Webale mukama otugondeze nengozi zawe ezitahwaho. Otugondeze nengozi zawe ezitahwaho. Ntukuramya ntukwektinise kiro kyati mukama wa Yesu. Onyumizibwe haiguru y'amabara gona tata. Onyumizibwe haiguru y'okwegomba kw'emitima yaitu kuona mukama wabakama. Onyumizibwe hebwe gektinise biro byone by'obomezi bwaitu. Nobutuliruga munsi munu mukama wange omumezi tukayija hanamberoli oikalege n'onyumizibwe Yesu. Mukama na byono byakwahe kiro kyati oikalege n'onyumizibwe mukama wange omumezi. Mukama nebyensi byona nobutakubitunga iwe ikalege n'onyumizibwe tata. Mukama wange omumezi nebyensi byona nobutakubitunga ikalege n'onyumizibwe. Onyumizibwe kukira obugayiga bwensi. Onyumizibwe kukira emitima yaitu ebyekwegomba. Onyumizibwe kukira emitima yaitu ebyekwetaga. Onyumizibwe mukama haiguru y'amabara gona. Onyumizibwe haiguru y'amabara g'amakago waitu. Onyumizibwe haiguru y'enganda zaitu Yesu. Onyumizibwe haiguru y'amakanisa gaitu mukama. Onyumizibwe haiguru y'ebitebe byone ebitubamu mukama. Noha kuingana Yesu. Noha kuinganiwa nyakukiza. Noha kuinganiwa nyakukiza. Noha kuinganiwa nyakujuna. Noha kuinganiwa nyakuganyira ihaye bibi. Semerire mukama wabakama. Bamalayika bakoramya nyamusana nekiro magambo semerire.
Onyumizibwe omwana gw'entama ayasazirwe hawa musingi gwensi. Semerire. Onyumizibwe egohebwe gekitindisa Mukama w'abakama. Ntukusiima n'okwebundaza okwinga Yesu. Ntukusiima n'otutainaho okugarukira Mukama w'abakama. Webale ekitindisa kisaleri. Webale ruhanga bona. Webale Mukama w'abakama. Webale rukira abakama. Oh, hallelujah. Webale abokukiza abantu baitu abarwaire. Webale abokwata aba bakwetaga kukwatwaho Mukama. Webale kwimuchaba abagwira hansi ya Yesu. Webale kugaramwa amani aba bahweramu amani Yesu wange. Webale kugaramwa amani aba babuzire Mukama wange batamanyire n'ekyokukora. Onyumizibwe ohebwe ekitindisa Mukama. Ntukusiima okunihira kwaitu. Ntukusiima obusinge bwaitu. Ntukusiima wisaleri. Ntukusiima ogwanya kutinwa haiguru n'omunsi. Hallelujah. Webale Yesu. Webale Murungi waitu. Webale omugonzebwa waitu. Webale ayiwanya kutugonza. Onyumizibwe ohebwe ekitindisa. Ntukuramya ntukuheze ekitindisa taina okugarukira. Omwibali ya Yesu Kristo Mukama waitu ntusiima. Amen.